anónimo firma. Ya vencido el miedo, besaré las marcas de su rostro herido. Soy sabiduría de sangre, de mitos y leyendas. Ya logramos pasar. El día de hoy es gratuito con tu INE al castillo de Chapultepec. La tierra no tuvimos peaje. Encontrarán botes de basura para poderla depositar. El día de hoy, como todos los domingos, la entrada es gratuita para el público nacional